Konpe ala nau hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang magna loja hami sandok hutulakon hami do akan abuni akasihai lahonotun aida makakal hami jaladang maglau hubain hami hata ni debata hasitongan nido hupapata hami gabe jong hami tadaon ni rohani seluhuna culma diadopani debata Jala molo tung tak tutup bagita nauri nahu jami tahun hami dia kana lau magoloi tak tutup ai di papitung debata ni bauti biodo pikan ni akan asopo sea asa unang nasira di patiuk sotang ni bagita nauli na tengok tu hasangat poni Kristus da natagdok suman ni debata ai dara diri nami humat jami tahun hami Kristus siro babua ibana Tuhan alaina posomuna do hami alani Yesus ai debata namaksinodang hati roni sian hahulungoni ibana do patiuron hami ibana do patiuron wanami babisa babino tuan disangap ni ibata dari bagasan buhini Kristusi alai di bagas haninganan na mugamata pokdo atanamion asa debata na punah hogogon na sumurungi unang hami tina saluhut do hami makhapok suon aledang hapusuhan tak sosak aledang takapit na takledo hami aledatung pinasopu pina tinggakon aledang tung anggo bolong toktong do bau sungu hami di daging nami hama mati di Yesus asa batak di daging nami nang hangongoro di Yesus ai toktong do hami akan amangulu dobe di basa tu hamatian ala ni Yesusi asa gabe patak nang hangongoro ni Yesus di daging nami na ulo mati asa nama kokot do hamatian di bagasan hami alai hangoluan do anggo di bagasan kamu alai tong do to di hapok siauni di bagasan hami obak tu nata suati nabok sia do ubahen na tahun hami be nabok sia do umenado hami maka tahun alai huboto hami daung paheheo tua Yesusi paheo ni ido nang hami rapon Yesusi jala pajonjongon na do hami rapon hamu alai saluhut nai alani hamu do asa asini kohai dalam tugadana di bain torup bangkokon hama lihateo na sumurung banha sangapon di debata di baini dan magna loja hami alai ailam butuh napi hajo mau nami pagdui anggo pagbagasani hari-hari do di baru ai hapok suon nami na maktiki jalanan yang poksanon hidup patu pahon di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamu liaon na seliling-liling na alai hutai leon hami ruana so tagidai datung na tagidai ai pasato kinan do na tagidai alai manok tong dogo di seliling na so tagidai